fourth day of the retreat on 19th of May. This is a group interview session. Sayadaw, please guide all of us to clarify understanding how to practice by the teaching of the Buddha. Sadhu, sadhu, sadhu. May Sayadaw explain to me that about the sati sampajanya, and if the mind all the way in the meditation object, and is it possible for him to be forgetful in daily life with another object in daily life, like things around or times, or is it normal? The question is it normal that the one who have sati sampajanya in the meditation object, but in daily life he still forget, for example, time, or forget to do something and so on? Actually, when we talk about forgetful, right, it doesn't mean that forgetting the time or day or date or something like that. Okay? So this is not concerned with the meditation. It doesn't matter. Sometimes, for example, you may think evening, but you are still in the morning, right? That kind of things, we cannot say confused or suspect or negligent or anything. As long as you can know the meditation subject, it's okay, right? So it means that is it normal that he sometimes forget at other things than the meditation object because he only on the meditation object? Okay, it's possible. Sometimes possible. Second of the same person question is, what is the connection between the sati, concentration, and mindfulness, and sampajanya? Actually, they have relationship. Mostly, sampajanya is a little bit similar to wisdom. Sati is like a mindfulness. So that means, although we are mindful, if we are not very wise, it's not that much effective, right? We must be mindful, or we must be wise also at the same time. ขออนุญาตแปลครับคำถามของผู้ปฏิบัตินะครับก็คือว่าสติสมาธิสัมปชัญญะต่างกันอย่างไรนะคำตอบก็คือว่าสติเนี่ยก็หมายถึงความระลึกได้ก็เป็นที่ปรารถนาในอินทรีย์ทั้งปวงแล้วก็ในโพชฌงค์ทั้งหมดส่วนสมาธิเนี่ยก็เป็นเอกคตาหรือว่าใจที่จดจ่อกับอารมณ์เดียวทีนี้มันมีความอีกข้อนึงก็คือสัมปชัญญะเนี่ยก็ตรงกับความว่าเมตตาขอพระแพทย์ครับตรงคำว่าปัญญาคือแล้วท่านก็อธิบายบอกว่าสติเนี่ยก็เกิดกับกุศลแล้วก็เกิดกับปัญญาหรือไม่ก็ได้แต่ถ้าสติที่มีกำลังมากๆเนี่ยก็จะเป็นสติสัมปชัญญะก็คือสติที่เกิดพร้อมกับปัญญาครับ The next question: if one person can continuously focus on the breath and every session, after how long usually the nimitta will appear? I have answered many times, right? It's not duration, skill, right? Skill. If you are skillful, harmonious, you can see the nimitta, you can see the light faster. If you are unskillful, although you meditate all day, not effective. ขออนุญาตแปลนะครับมีผู้ดัดถามบอกว่าเมื่อกำหนดลมหายใจได้แล้วเนี่ยจะใช้เวลานานเท่าไหร่จึงจะเห็นนิมิตหรือว่าแสงนะคำตอบนี้เซดอก็กลับว่าคำตอบนี้ก็กลับไปที่คำตอบเดิมก็คือว่าไม่ค่อยจะขึ้นอยู่กับระยะเวลาหรือว่านั่งมานานเท่าไหร่แต่ขึ้นอยู่กับความชำนาญซึ่งสะสมมาทั้งในชาติก่อนและชาตินี้ครับ The next question: which habit in daily life that make the concentration increase or decrease, ถอดปลั๊กนี่เลยก็ได้ and how to avoid that? Meditation? Which kind of habit in the daily life that make the concentration increase or decrease, and how to avoid that? Not quite clear, huh? Meditation is sometimes increase, sometimes decrease, right? Mean that which
habit in daily life Habits, that we need to accumulate Uh-huh. to increase the concentration, Okay. and in which habit in daily life that make the concentration decrease, and in that case how to avoid that. It is very general question. Mm-hmm. So sometimes your concentration is weaker, right? How to avoid that one? Why is it has happened, right? That's the main point is. About the habit in daily life. Habit in daily life. Mm-hmm. Okay, so this is a very messy question, right? Okay. Daily life is actually very complicated. So that means there are many obstacles, many unsuitable conditions, many impediments. Then according to all these conditions, sometimes our concentration will become weaker, sometimes our concentration will become stronger. So if you know what is it the main obstacle or impediment, you can avoid it, then you can overcome it. You can improve your concentration. Right? ขออนุญาตแปลนะครับสำหรับคำถามข้อนี้ก็คือว่ามีนิสัยเราจะปรับปรุงนิสัยอย่างไร เพื่อให้รักษาสมาธิไว้ได้ตลอดทั้งวัน หรือในการที่ว่าทำกิจวัตรประจำวันก็ยังรักษาสมาธิไว้ได้ครับสำหรับคำตอบทั่วๆไปก็คือว่าจะต้องพยายามรักษาอารมณ์ของสมาธิแล้วก็ไม่พูดมากแล้วก็ไม่เกี่ยวข้องกับคนที่ไม่มีสมาธิพยายามเกี่ยวข้องกับคนที่มีสมาธิแล้วก็ถ้าจะฟังธรรมก็ขอให้ฟังธรรมที่สอดคล้องกับสมาธิที่เรากำลังฝึกอยู่ครับ The next question, may Sayadaw out of compassion teach me how two people stay together can keep noble silence and be harmonious with each other to get the most benefit in this retreat. Okay, so when we talk about noble silence, we must speak what we need to say, right? We must say what we need to say. This is also important. Then, when we talk about noble silence, we also have some other issues. For example, busy, too much activities, right? Another one is association. You may have many friends, companions, or associates. Then if you are busy with all these people, you cannot keep noble silence. This is the one thing. Another one is like you may have a new plans or new things to do. For example, you may come to a message. You may have some message from your family or somebody, some of your friends, something like that. At the time of the Buddha, we don't have that kind of things. No telephone, right? No social media. Now we have many complicated things. So the first thing is actually before you start talking about noble silence, start using social media. This is the first step. Then also stop using telephone. This is more important than noble silence. Right? It's more practical. Then after that, okay, you can try noble silence. Normal communication. It will be more convenient. Right? ขออนุญาตแปลนะครับมีผู้ปฏิบัติถามบอกว่าถ้าหากว่าเรารักษาความเงียบแบบพระอริยะหรือว่า noble silence เนี่ยเราจะรักษาความสามัคคีกับหมู่คณะอย่างไรอันนี้ที่ท่านตอบก็คือว่าตอบเรื่องเงียบแบบพระอริยะก่อนสำหรับการเงียบแบบพระอริยะเนี่ยสำหรับผู้ปฏิบัติในขั้นแรกก็คือคงจะต้องปิดอินเทอร์เน็ตหรือว่าโซเชียลมีเดียหรือว่าพวกการใช้อินเทอร์เน็ตนะครับเช่นไลน์เลยเป็นต้นเพราะว่าอันนี้ก็จะเป็นการพูดถือว่าเป็นการเกี่ยวข้องหรือว่าสังสรรคะอย่างมากอันต่อไปก็คือว่าจะต้องลดกิจเช่นงานอะไรที่ไม่จำเป็นก็พยายามอย่าไปทำเพราะว่ายิ่งมีงานมากค้างคามากก็จะมีโอกาสพูดคุยมากแล้วข้อต่อไปก็คือว่า
พยายามไม่วางแผนที่จะทำนู่นทำนี่หรือซึ่งจะทำให้มีกิจมากในอนาคตครับ Okay, then. Next question. As I understand that the samadhi is very important, Mm. and it is necessary in the path of practicing of the lay people. May Sador explain to me how to have the samadhi? Samadhi. Very heavy topic. Huh? So, when we study samadhi, mostly what I say, four things: knowing or realizing the noble truth of suffering. Right? This is also called samadhi. Second one is the origin of the noble truth of suffering, right? So that means we must overcome, or we must uproot this one. Another one is realizations of nirvana, the noble truth of cessation. The last one is the noble truth of the path leading to the cessations of suffering, Magga Satya. This is the Noble Eightfold Path. So the last one is to practice. The third one is to achieve. The second one is to remove or to uproot. The first one is to know. So we must know, uproot, experience or realize or attain, and practice. Four things, four noble truths. Okay, we have to do four things for four noble truths. So if we know what to do, what to uproot, what to achieve, and what to practice, we can say samadhi. Then another one, Kammasakata Samadhi. This is the one thing. Kammasakata Samadhi means Kama ownership. If we know doing good things where brains could result, doing bad things where brains could result, this is called Kammasakata Samadhi. So for beginner, if we have Kammasakata Samadhi, the knowledge of Kama ownership, this is good enough. ขออนุญาตแปลนะครับ มีคำถามของผู้ปฏิบัติก็คือว่าสัมมาทิฏฐิหรือความเห็นที่ถูกต้องเนี่ยข้อใดมีความสำคัญมากสำหรับผู้ที่เป็นทั้งพระสามเณรแล้วก็ฆราวาสนะท่านก็กล่าวว่ามีอยู่4ข้อแล้วก็4+1นะฮะอันที่1ก็คืออริยสัจ4เป็นสัมมาทิฏฐิที่ต้องรู้ครับก็อันที่1ก็คือรู้ว่าทุกข์คืออะไรนะทุกข์นี่รวมก็ทั้งหมดเลยในสังสารวัฏว่ามีความทุกข์อะไรนะเช่นการเวียนว่ายตายเกิดเป็นต้นข้อที่2ก็คือสมุทัยเหตุของการเกิดทุกข์ซึ่งในที่นี้ก็คือตัณหาใช่ไหมครับข้อต่อไปก็คือนิโรธก็คือนิพพานนะรู้ว่านิพพานมีลักษณะอย่างไรแล้วก็น้อมใจไปเชื่อข้อที่4ก็คือมรรคมีองค์8คืออะไรก็เชื่อว่าหนทางนี้เป็นทางออกจากวัฏฏะทีนี้พอมีอริยสัจ4ข้อที่เป็นความเห็นถูกแล้วจะต้องบวกอีก1ก็คือกรรมสกตาสัมมาทิฏฐิก็เชื่อว่าเรามีกรรมเป็นของตนแล้วก็เราทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วครับ Concentrate on the breath, in and out breath. Should I stop focusing on that and try to focus on the breath again? Is it correct? Okay, so if you have no choice, you can also know the touching sensation. But when you can know the breathing, don't think about sensation too much. I have said many times, when you emphasize, focus on touching sensation too much, finally you will feel tense around your nostril. So if you can know only the breathing without sensation, it's much better. But sometimes you can avoid knowing the sensation. It's also okay. Right? As long as you don't emphasize on it, it will be fine. ขออนุญาตแปลนะครับผู้ปฏิบัติถามบอกว่าในขณะที่
กำหนดรู้ที่จุดสัมผัสนะก็คือริมฝีปากบนหรือว่าขออภัยปลายจมูกหรือริมฝีปากบนแล้วก็เกิดอาการคันที่ใบหน้าสามารถที่จะกำหนดลมหายใจต่อไปดีไหมครับท่านคำตอบก็คือว่าถ้าหากว่าเป็นไปได้ก็ควรกำหนดลมหายใจต่อไปเพราะว่าถ้าไปสนใจเรื่องอาการคันมากๆอารมณ์ของสมาธิก็จะเสียไปครับ Okay, now? This morning I can focus, I can see the touching point and in and out breath and short, long and short breath and also sometimes seem like not breathing and only a little bit very subtle in the touching point. Sometimes I don't feel that how I'm sitting and I don't feel the back. Mm-hmm. And I feel happy and can see the slightly light with the transparent color like sunshine. Okay. Is it that state is correct or good or not? No, this is correct. It doesn't matter. So you can know the breathing. You can also see the light. No mistake, right? When you follow the light, it will be the problem. So you say you have subtle breath, your body disappear. This is also a good sign. It doesn't matter. Okay? More patience. Then you can keep focus on the breathing. It will be okay. ขออนุญาตแปลนะครับคำถามผู้ปฏิบัติก็คือว่าในขณะที่กำหนดลมหายใจเข้าออกแล้วก็จุดสัมผัสของลมหายใจก็กำหนดได้เลยว่าลมหายใจนี้ยาวลมหายใจนี้สั้นหลังจากนั้นลมหายใจก็ละเอียดลงไปเรื่อยๆจนกระทั่งเกือบจะกำหนดลมหายใจไม่ได้เลยก็มีแสงแล้วแสงนั้นก็มีความสว่างเหมือนกับเป็นพระอาทิตย์คำตอบก็คือว่าอันนั้นก็นับว่าปฏิบัติได้ดีมากๆแล้วเพียงแต่ว่าเมื่อเกิดแบบนั้นก็ยังจะต้องกำหนดที่ลมหายใจต่อไปอีกครับ The first time I know about meditation and I'm very benevolent to Sador and with your instruction I can focus on in and out breath and in the left nose and also nose the touching point. Where is the touching point? And may Sador have more instruction for me. Okay, when you need, ask me. Okay, I'm going to do, right? Okay. No? Any question for anybody? ผู้ถามบอกว่าในขณะที่กำหนดลมหายใจเข้าและออกเนี่ยรู้จุดกระทบของลมหายใจเฉพาะข้างซ้ายอย่างนี้ใช้ได้ไหมคำตอบคือใช้ได้ครับ Maysador, this question about eating and drinking, and as he know that coffee and tea is it helpful for meditation? If he or she feels sleepy, can she use that tea and coffee? Coffee, okay. This is also one of the dukkha. So, and don't take coffee or tea, I don't know. Actually, not really very good, right? Most of the medical care, right? Medical doctor, we not recommend, right? Tea and coffee, right? Is there any doctor here? Okay. What? Oh, she asked maybe this question, right? This one's a little bit difficult, huh? So, okay, suitable food or unsuitable food, it depends on the personality, it will be different. So I cannot answer exactly. Okay? ขออนุญาตแปลนะครับคำถามของผู้ปฏิบัติอันนี้ก็คือว่า
ในขณะที่ง่วงเนี่ยสามารถที่จะดื่มชากาแฟได้หรือไม่คำตอบของเซดอก็คือว่าท่านไม่ดื่มก็เลยไม่ทราบจะให้ตอบยังไง ถ้าหากว่ามีหมอในที่นี้ก็ช่วยตอบนะครับก็ขอตอบเลย ก็คือ Okay then. ก็คือว่าช่วยได้ในระดับหนึ่งครับ He's a doctor. Okay. For medical doctor drinking tea or coffee to relieve drowsiness is okay. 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 Okay then. The question: What is mindfulness in every step, and what is the mindfulness in when eating? Yesterday, Sadot tell that while driving, so should focus on driving. So, what is mindfulness on driving? Actually, at the time when the Buddha no driving, that's why it's easier, right? But in modern community, it's a little bit different, right? Otherwise, the speed is also very, very high speed in China. When I come from airport to here, on the way, 3 traffic jam because of car accident. Very, very long accident, many, many cars crash. Very long. Many, many cars smash like this. So this means when driving, I don't recommend to focus any meditation subject. Right? Just be careful. Okay? So for about other cases, for example, last night I already talk about walking, right? Especially, I should explain the one in Asamoha Samajanya. But it's too deep and not that much easy to understand. That's why I skipped that part. Okay. ขออนุญาตแปลนะครับทีนี้ก็มีผู้ถามบอกว่าเวลาขับรถจะทำสมาธิได้ไหมนะครับท่านก็ยกตัวอย่างบอกว่าถ้าเวลาขับรถก็ควรจะใช้สติให้มากเช่นเวลาท่านมาที่นี่มาถึงท่าอากาศยานในประเทศไทยก็เห็นรถชนกันแล้วก็ชนต่อๆกันเป็นแถวยาวเพราะฉะนั้นเวลาขับรถเนี่ยให้เน้นที่ความปลอดภัยหรือว่าอสัมโมหะสัมปชัญญะก็คือขับรถด้วยความไม่ประมาทแล้วก็ท่านก็ไม่แนะนำให้ทำสมาธิในระหว่างขับรถครับ Actually, now Wednesday Dhamma group study Visuddhimagga, right? Your group, right? Wednesday Dhamma group, right? Wednesday Dhamma group, right? You study Visuddhimagga. Yeah? Parisammitamagga? Parisammitamagga? No? A little bit similar. These two are a little bit similar. someone learn someone not learn sir. Oh, someone learn. But most common not complete. Not complete, I see. Actually, okay, for example, eating, okay, for eating. I will give only one example. The food in the cup, in the bowl, this is the temperature produced materialities. Right? Okay, power and parts, okay. ท่านก็กล่าวถึงอาหารนะครับอาหารที่อยู่ในบาตรเนี่ยก็จะมีความร้อนแต่เป็นความร้อนที่เกิดจากอุตุใช่ไหมครับจากภายนอกครับ So we will keep inside the mouth and chewing the same Uddhacharubhas, temperature produce materialities. When we are chewing inside the mouth also, right? นี่เมื่ออาหารเข้าไปในปากนะครับก็มีการเคี้ยวในขณะนั้นก็มีความร้อนจากร่างกายส่วนหนึ่งครับ Then one more thing here. When we choose, all the foods mix up with the saliva. Right? Saliva can be two different types. One is a temperature produce, another one is mind produce. ทีนี้ถ้าหากว่าอาหารนั้นกระทบกับน้ำลายแล้วก็จะมีอุตุหรือความร้อนหรือความดันเนี่ยเกิดจากสองส่วนหนึ่งก็มาจากสิ่งแวดล้อมนะครับอุตุแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็มาจากจิตครับเป็นสาเหตุ So actually it will be very messy, right? When I say all the things like this, it will be very messy.
then I think it will be a very heavy topic, right? I should stop, right? About this kind of samajanya. Oh, okay then. ท่านบอกว่าเนื่องจากเรื่องนี้ฟังแล้วก็ดูเหมือนว่าพวกเราไม่ค่อยมีความสุขที่จะฟังเท่าไหร่จะขอเปลี่ยนไปเรื่องอื่นก่อน Alright. Okay, then. Next one. Have more question? Finish? Huh? In every session, each session sitting is different and some session is good and some session is difficult to get concentrate. And for one who can attain first jhana, second jhana, up to fourth jhana, should they also have the same difficulty that fluctuate in each session? Okay, so for about difficulties, right? We have many different types of difficulties. Sometimes because of impediment, sometimes because of obstacle, or maybe because of unsuitable conditions. I have said many times, right? Many times I have talked about unsuitable conditions, like food, weather, friends, compensation, many different things, right? These give me unsuitable conditions. Another one is defilements. Sometimes when we have a lot of defilements, then it becomes very big obstacle, like hindrances. It can hinder our improvement. So it depends on the condition you have. There will be difficulty, whether you have attained jhana or not. Even Sotapanna, Venerable Anuruddha had difficulty, I have already said, right? Because of mana, restlessness, regrets or remorse, he has difficulty. These are obstacles. These are hindrances. ขออนุญาตแปลนะครับ มีผู้ปฏิบัติถามบอกว่าในการนั่งเนี่ยบางครั้งในการนั่งแต่ละครั้งเนี่ยบางครั้งก็ดีมาก ในขณะเดียวกันบางบัลลังก์หรือการนั่งแต่อีกบัลลังก์หนึ่งก็ไม่ดีเท่าไหร่อะไรเป็นเหตุอะไรเป็นปัจจัยนะครับ ท่านก็กล่าวว่าจริงๆแล้วส่วนหนึ่งก็มาจากอินทรีย์5ถ้าว่าอินทรีย์5เนี่ยมีความสมดุลและก้าวไปด้วยดีก็จะการทำสมาธิก็มักจะดี ปกติแล้วการทำสมาธิเนี่ยจะมีอุปสรรคมากมาย เช่นอุตุอากาศร้อนไปหนาวไปชื้นไปแห้งไปพวกนี้ก็อาจจะทำให้การนั่งไม่สบาย แต่ที่สำคัญที่สุดก็คืออกุศลสมมุติว่าในรอบวันเนี่ยเรามีอกุศลชนิดใดชนิดหนึ่งก็จะเป็นนิวรณ์หรือว่าเครื่องกลั้นแม้กระทั่งผู้ที่เป็นพระโสดาบันแล้วก็คือท่านพระอนุรุทธะในสมัยที่ท่านเป็นพระโสดาบันก็ยังมีมานะและมานะเนี่ยเป็นเครื่องกั้นของการทำสมาธิหรือวิปัสสนาได้นอกจากนั้นก็ยังมีสัปปายะหรือภาษาไทยเรียกความสบายเช่นอาหารบางอย่างก็เหมาะกับการทำสมาธิอาหารบางอย่างก็ไม่เหมาะแล้วบริโภคมากไปน้อยไปก็อาจจะเป็นเครื่องกั้นนอกจากนั้นคนที่เกี่ยวข้องถ้าเป็นคนสมาธิดีก็จะส่งเสริมสมาธิคนที่ไม่มีสมาธิหรือคนที่เพ้อเจ้อก็จะทำให้การทำสมาธิแย่ลงครับ Mayasado, that when I'm meditating, that there's a lot of warning thought in the background. That when I can focus on the breath, but in the background still have warning thought. So Mayasado teach me how to. Okay, this is one of the problem. Sometimes when we have a habit of knowing two objects, as you say now, background thoughts, you can also know the breathing. When it becomes habit, you cannot overcome it anymore. Before it becomes habit, you can change. So when you have this kind of conditions, change the object totally. For example, doing Buddhanosati, until you can overcome the thoughts. Maybe radiating metta, until you can overcome the thoughts, you can come back to the main object. Right? This habit is really, really very bad. Although you sit many hours, you may feel free and comfortable, but no more improvement. Right? ขออนุญาตแปลนะครับผู้ปฏิบัติถามบอกว่าในขณะที่ปฏิบัติแม้ว่าจะกำหนดลมหายใจได้ก็ยังมีความคิดเนี่ยโผล่ขึ้นมาเป็นเบื้องหลังเป็นครั้งคราวถามว่าจะแก้ได้อย่างไรนะครับคำตอบก็คือว่าสำหรับ
คนทั่วๆไปแล้วมักจะมีนิสัยที่จะพูดกับตัวเอง เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะแก้ได้ยากก็ต้องพยายามน้อมไปในความคิดที่เป็นกุศลทั้งวัน เช่นอาจจะเจริญอนุสติ เช่นพุทธานุสติเนี่ยเมื่อเจริญแล้วก็จะมีกุศลจิตเกิดขึ้นมากอกุศลจิตเกิดขึ้นน้อยมีปิติแล้วก็ความยินดีก็จะทำให้ความคิดฟุ้งซ่านในทั้งวันเนี่ยลดลงหรือว่าถ้ามีโทสะมากก็จะเจริญเมตตาพออกุศลเกิดน้อยลงกุศลเกิดมากขึ้นไอ้ความคิดที่พูดกับตัวเองก็น้อยลงพอทำงี้บ่อยๆนิสัยก็จะดีขึ้นครับ Okay. Any more question? I just meditate around 1 month ago, and after listening to Dhamma talk, and at the beginning when I'm meditating, I have tension. Until recently, that I have the phenomena that every body part like leg, arm, and mouth, it is disappear. And up to now, until 3 o'clock this morning, and I see the light appear with the shape of rectangle, and the same with other like. Okay, maybe like that. Maybe I'll give instruction. Okay. Is that his thinking about imagination? Okay, if you have imaginary, you cannot maintain a very long time. This is the one thing, right? But sometime in the very beginning, when you start seeing the light, it will be only flashlight, disappear. But it's very attractive. It will attract your mind to follow. But when you follow it, it will never appear anymore. So, okay, in your case, whether you see the light or not is not really very important so far. Keep doing the breathing. It will be easier to maintain, right? ขออนุญาตแปลนะครับมีผู้บอกว่าได้ปฏิบัติมา1 เดือนแล้วนะครับแต่หลังจากฟังธรรมก็มีความรู้สึกว่าเครียดแล้วก็ปวดตามร่างกายก็เลยพยายามทำสมาธิจนกระทั่งตี 3เนี่ยก็เห็นแสงแล้วจะทำอย่างไรต่อนะคำตอบก็คือว่าการเห็นแสงเนี่ยเป็นอารมณ์ที่เป็นอิทธารมณ์คืออารมณ์ที่น่าพึงพอใจเราอาจจะไปติดกับแสงแต่แสงที่เราเห็นเนี่ยเป็นผลเหตุก็คือสมาธิเพราะนั้นยังต้องกลับไปพิจารณาลมหายใจก่อนครับ Okay. The question is about Mahasatipatthana. What he or she know that it is not in the step of that need to practice from body and feeling and so on, and citta and dhamma. Oh yeah, what do you mean? Is it possible to practice that not from one step, that the contemplation of the body, after body come to the Vedana, and after Vedana come to the citta and so on? So is Okay. it possible to start with another? Okay, so it depends, okay? We're going to say exactly where we should start. So for example, samatha practitioners, those who attain jhana, then they may have 2 options. They can start with citta nupassana, okay, no problem. They can also do kaya nupassana, it's okay, no problem. But what about dhamma nupassana, such as nirvana papa, Bhajanga Papa, not that easy for beginners. In the Gyanupassana Satipatthana, Iryapatha Papa, Samachanya Papa are not easy for beginner. Okay? ขออนุญาตแปลนะครับก็ผู้ปฏิบัติถามบอกว่าท่านได้ไปอ่านมหาสติปัฏฐานสูตรแล้ว จะขอพิจารณากายเวทนาจิตธรรมเลยได้ไหมครับคำตอบก็คือว่าถ้าเป็นวิธีการมาตรฐานก็คือว่าควรจะเจริญสมถะก่อนให้ได้ฌานหรือว่าเจริญธาตุ4แล้วจึงเจริญวิปัสสนาคำถามที่ว่าจะพิจารณากายเวทนาจิตธรรมตั้งแต่ต้นเนี่ยเป็นคำถามที่ยากที่จะอธิบายให้ผู้ปฏิบัติใหม่ก็ควรจะเจริญสมถะก่อนครับ Okay.
This one? Huh? Still have two questions. Okay, two Just- questions. Can wait for one to read to the. Okay, so here you wait. Okay, from time group. Yeah, you can start. Okay. Yes. The question is, when I breathe in, I have I feel some space, and then I feel the thought come out very fast, and then at that time I know the breath out. This is the way, the right way or not, and how can I improve this? Well, that means there's a gap between in-breath and out-breath. Yeah. And there's that. But it have some space between so breath in gap, and breath right? out. Yeah. Then there's thought. And the thought coming. Okay, so sometimes when you have very long breath, long breath means very slow breathing, right? There will be gap between in and out breath. When that kind of things happen, I have already said to either layman group in interview, you can also count. For example, 1, 1, 1, 1, 1, 1, until whole breath finish in and out. Then again, 2, 2, 2, 2, 2, until you can finish one set of in and out breath. So like 3, 3, 3, 3, 3, right? We can find this example about the Betty measurer. Betty measurer, in Thailand you don't measure battery, right? Although you have many farmers, you may not measure battery, right? For example, ancient time, when they measure the battery, they will use a basket. Then they will carry battery to one place to another place. In order that they may not forget the number, the amount of battery on the way, they may count 1, 1, 1, 1, 1, 1, and pour another place. Come back on the way, keep counting 1, 1, 1, 1, 1 until they start measuring second basket, and they will keep counting 2, 2, 2, 2, 2, 2, 2 until they go and come back, counting 2, 2. In this way, we can also count in breath and out breath until you finish one set, 1, 1, 1, 1, 1, 1, 2, 2, 2, 2, 2, like this. Right? In this way, you can also overcome the thought. ค่ะคำถามข้อนี้นะคะก็ถามว่าเวลาที่นั่งสมาธิเนี่ยเวลามีลมเข้านะคะจะปรากฏช่องว่างและในขณะเดียวกันจิตก็มีความเร็วที่คิดเรื่องต่างๆขึ้นจนกระทั่งรู้ลมออกแบบนี้เป็นวิธีการมีสติรู้ลมเข้าและออกอย่างถูกต้องตามคำสอนหรือไม่และควรจะแก้ไขอย่างไรขออนุญาตแปลนะครับในสำหรับคนที่มีลมหายใจยาวหรือว่าคนที่หายใจช้ามากๆเนี่ยก็จะมีช่องว่างแบบนี้แล้วก็ตรงระหว่างช่องว่างอาจจะเกิดความคิดได้วิธีที่นิยมใช้ก็คือให้การทำการนับซ้ำๆกันให้เร็วจนกระทั่งไม่มีช่องว่างสักพักหนึ่งอย่างเช่นหายใจเข้าก็อาจจะนับ1 แล้วก็2 ไปเรื่อยๆจนกระทั่งหมดแต่ละตอนที่หายใจเข้าและหายใจออกซึ่งสมัยโบราณเนี่ยจะเหมือนกับวิธีการที่มีการนับแล้วก็ใส่ตะกร้าก็คือพอนับ1เขาก็โยนจำนวนของที่มีทั้งหมดเนี่ยใส่ตะกร้าไปครั้งหนึ่งแล้วก็เริ่มนับศูนย์ใหม่แล้วก็2 ก็เหมือนกับอีกตะกร้าหนึ่งเพราะถ้าเรานับถี่ขึ้นความคิดที่จะแทรกเข้ามาก็จะยากขึ้นครับคนนี้เป็นภาษาอังกฤษเลยค่ะ Okay. There's one yogi asked that when Buddha said he find the carpenter who make the house in samsara, that is tanha or greeting, and in another sutta he said the cause of samsara is avijja, and what is the real cause avijja, tanha or avijja, sir? Okay. So, I think the first one, both of them come from Aneka Jati Samsara, right? Aneka Jati Samsara, Saravesa Anipisanta one. They mentioned, Buddha mentioned, house builder. This is Tanna. Okay, one more thing. When we talk about
Tanha or avijja or upadana, these are defilements. Okay, defilements. So, when we talk about a life, what produces life? What's the producing cause of life in the samsara? Two different things. The first one is defilements. Second one is karma. The defilement will force you to do karma. Defilement is the cause, the karma is the effect. Then karma will produce life. When you have new life, defilement is again. The defilement will force you to do karma. Then karma will produce life. This is called samsara. That's why if we say avijja and tanha, actually these two can arise at the same time, at the same mind moment. That's why both of them are correct. Okay? ค่ะคำถามข้อนี้นะคะถามว่าในบทสวดที่พระพุทธองค์ทรงบอกว่าเราพบนายช่างผู้สร้างเรือนคือตัณหาแต่ทำไมอีกบทสวดหนึ่งจึงไม่กำจัดนายช่างก่อนแต่ไปเริ่มที่ยอดเรือนคืออวิชชาการทำลายภพชาติสามารถทำลายห่วงโซ่เริ่มที่อวิชชาตามบทสวดหรือเริ่มต้นณจุดใดได้บ้างค่ะขออนุญาตแปลนะครับคำตอบก็คือว่าสังสาระเนี่ยหรือว่าการเวียนว่ายตายเกิดก็จะมีเหตุอย่างนะอันที่หนึ่งก็คือกิเลสทั้งหมดกิเลสทั้งหมดเป็นเหตุนะแล้วก็กิเลสเนี่ยทำให้เป็นปัจจัยให้เกิดกรรมกรรมเนี่ยเป็นผลของกิเลสแต่ว่ากรรมเนี่ยเป็นผู้ที่ทำเป็นปัจจัยให้เกิดชีวิตหรือเกิดภพชาติทีนี้เมื่อพูดถึงกิเลสแล้วเนี่ยถ้าพูดถึงตัณหาขณะที่ตัณหาเกิดเนี่ยมีทั้งโลภะหรือว่าความโลภและอวิชชาหรือว่าความหลงเกิดพร้อมกันเพราะฉะนั้นในทั้งสองพระสูตรนี้ก็จะมีเนื้อความที่ตรงกันก็คือว่าทั้งตัณหาและอวิชชาเป็นตัวสร้างภพสร้างชาติหรือว่าตัวทำให้เกิดสังสารวัฏครับ The next question when I start to meditate anapanasati I do not notice that my breath is short or long but I feel it's very subtle if I feel like this should I come back to do the long breath and short breath again or just doing that subtle breath Okay, so in this case you should focus only on the subtle breath. Don't think about short or long. ค่ะคำถามข้อนี้นะคะถามว่าถ้าเมื่อเริ่มทำสมาธิอานาปานสติโดยไม่ทันได้รู้ความยาวความสั้นของลมหายใจแต่ก็รู้สึกว่าลมสงบละเอียดนิ่งแล้วถ้าเป็นแบบนี้จำเป็นต้องกลับมาเริ่มรู้ลมหายใจสั้นและยาวอีกหรือไม่หรือว่าดูลมละเอียดนั้นต่อไปได้เลยค่ะขออนุญาตแปลนะครับคำตอบก็คือว่าเมื่อกำหนดรู้ลมหายใจที่มีความละเอียดได้แล้วก็ให้กำหนดรู้ลมหายใจที่มีความละเอียดต่อได้เลยครับ The next question what is the meaning of fulfill parami and what is the characteristic of the wording of fulfill parami So it will be long time Dhamma talk, right? Okay, I should analyze grammatically first, right? Parama, I think Vietnamese will pronounce as a paramak, right? Paramak. How to pronounce? No, you also have Vietnamese word, Parama or something like that. Right, Parama, right? Okay, in Bali, Parama. Parama means higher. So that means when we are fulfilling Parama, we become higher. Naturally higher. It can upgrade our spiritual power. This is the one thing, right? Another one is Paramanang Kammam. Parama means, I say higher people, right? Kamma means actions, activities. The activities of higher people, noble people,
good people is called parami. This is a grammatical approach. Okay? Huh? I will say later. ขออนุญาตแปลนะครับมีผู้ถามบอกว่าคำว่าบารมีเต็มเนี่ยแปลว่าอะไรนะท่านก็กล่าวว่าถ้าพูดถึงภาษาบาลีแล้วเนี่ยก็จะตรงกับคำว่าปรมะปรมะนี่ภาษาไทยก็ใช้ตรงกับคำว่าบรมนะครับซึ่งใช้เป็นชื่อของพระราชาหรือราชวงศ์นะก็จะมีคำว่าบรมอยู่บรมนี้แปลว่าไฮเออร์หรือว่าสูงกว่านะก็จะมีศัพท์ว่าประมาณังกัมมังก็คือว่ากิจในการทำบารมีให้เต็มเนี่ยเป็นของผู้ที่สูงกว่านะหรือเป็นกิจของผู้ที่ยิ่งใหญ่แล้วเดี๋ยวท่านจะอธิบายต่อครับ So we should talk about the causes of parami, right? So I think this is enough for today, right? Because it will be too long for parami because we're 10 parami, right? So I will say only basis parami or the causes of parami, 2 things. The first one is Mahakaruna, great compassion. For example, when we do dana, when we offer poor people, out of compassion we may offer. We may have many suffering people out of compassion. So the first one is compassion. You can say great compassion is one of the causes of parami. ขออนุญาตแปลนะครับสำหรับบารมี10ซึ่งเป็นเหตุให้ถึงพระนิพพานก็จะมีสาเหตุหลายประการสาเหตุแรกก็คือว่ามหากรุณานะหรือ Great Compassion นี่ก็คือมีความปรารถนาให้สรรพสัตว์ทั้งหลายพ้นจากความทุกข์อันนี้ก็เป็นความปรารถนาที่ยิ่งใหญ่เป็นเหตุให้เกิดบารมี10ครับ The second one is upaya kosana. Upaya kosana means skill in fulfillment. We must be skillful how to do, how to fulfill. Sometimes although we wish to fulfill parami, we are not skillful. That means we help people, but we don't know how to help. Then there's more problem come, right? When we are going to help people, we must be skillful. If we are skillful, it will be effective. That's why upaya kosana is one of the supporting causes of parami. ขออนุญาตแปลนะครับจากบารมี10เนี่ยสาเหตุของบารมี10ข้อที่1คือมหากรุณาข้อที่2ก็อุปายะโกศละอุปายะนี่ภาษาไทยก็เรียกว่าอุบายหรือว่าแบบแผนวิธีแล้วก็โกศลก็หมายถึงความดีก็คือมีความชำนาญที่จะทำความดีเพื่อเอาชนะอุปสรรคครับ Okay. Next one. Yeah, the next question: How do we overcome the bad karma when in the state of Morana Sannaviti near death? Yeah. Okay, we have many different things to know about death moment. The first one is mighty karma. Right? Mighty karma, we have different types of mighty karma. So unwholesome mighty karma, you may have known, especially Thai people may know the one. 5 mighty karma, right? Killing father, killing mother, killing arhat. Also shedding the blood of the Buddha, then creating schism in Sangha, right? So these are called 5 mighty karma. These are akusala, unwholesome mighty karma. When we have these unwholesome mighty karma, no choice. Then we have wholesome mighty karma. That is jhana. When we can enter into jhana in near-death moment, we can be reborn in the Brahma worlds. This is the one thing. So if we have masteries, sometimes we don't enter the jhana in order that we may not be reborn in the Brahma worlds. We wish to be reborn in the human realms, for example. We don't enter jhana. We just enter only asset concentration. Then it can be for human realms or for deva realms. So for those who attain jhana, have 2 choices. Brahma worlds or human realms. We can say sensual realms, we can say sensual realms or material realms. Because it's immaterial realms. It depends.
คำถามข้อนี้นะคะจะถามว่าจะทำอย่างไรจะไม่คิดถึงกรรมชั่วที่เคยทำมาในเวลาใกล้จะเสียชีวิตค่ะครับขออนุญาตแปลนะครับสำหรับคำตอบก็คือว่าขั้นแรกก็คือต้องพิจารณาก่อนว่าผู้นั้นมีกรรมที่หนักหรือเรียกว่าครุกรรมหรือไม่ครุหรือครูแปลว่าหนักใช่ไหมครับกรรมที่หนักก็จะมีอันที่หนึ่งคืออนันตริยกรรม5เช่นฆ่าพ่อฆ่าแม่ฆ่าพระอรหันต์ทำโลหิตของพระพุทธเจ้าให้ตกทำสังฆเพศทำสงฆ์ให้แตกกันถ้าไม่มีข้อนี้ก็ควรยินดีไว้ว่าเราไม่มีกรรมหนักที่จะต้องตกไปในอบายอย่างแน่นอนนะข้อที่ต่อไปก็คือว่าในฝ่ายดีก็คือผู้ที่มีฌานครับก็จะแล้วฌานไม่เสื่อมคือสามารถทำฌานตอนใกล้ตายได้ก็จะเกิดในพรหมโลกแล้วก็ผู้ที่มีทำฌานได้และมีความชำนาญก็สามารถจะเลือกได้ด้วยว่าจะไปด้วยฌานไหนเช่นจะไปสู่ความเป็นรูปประพรหมหรืออรูปประพรหมได้ครับ And the most possible one is habitual karma. Right? So for ordinary people, habitual karma is more possibility. So we must have good habits. Now we have to start to have good habits. For example, you may have a daily meditation, maybe daily offering, or maybe daily recollection, anything. Daily chanting, for example. So when we have this, another one is listening to the Dhamma talk, listening to the chanting, anything. When we have new habits, habitual karma will appear in the near-death moment. Then it will be safe for our future. Right? ขออนุญาตแปลนะครับในข้อที่หนึ่งนั่นก็คือมีกรรมหนักหรือไม่ถ้ามีกรรมหนักคืออนันตริยกรรมหรือฌานก็นำเกิดก่อนถ้าไม่มีกรรมหนักก็จะเป็นข้อที่สองก็คือเป็นกรรมที่เป็นทำเป็นนิสัยหรือ habitual นะครับ habit แปลว่านิสัยก็คือกรรมนั้นถ้าทำบ่อยๆก็โอกาสจะนำเกิดจะสูงเช่นบุคคลบางคนนี่ก็ฟังธรรมทุกวันอย่างนี้ก็ฟังธรรมทุกวันสวดมนต์ทุกวันหรือว่ารักษาศีลทุกวันให้ทานทุกวันทำสมาธิทุกวันกรรมที่ทำบ่อยๆนี่มีโอกาสจะนำเกิดรองลงไปครับ Yes the next question when near death moment this is the other one if I have lost consciousness or in the moment of sink in the water how can we do to make our mind to have a kusala mind The one's a little bit complicated, right? So at the time we don't know you can control your mind or not. We are not sure. So I have to refer to previous answer, habitual action. When you have habit of remembering something, for example, whenever you have difficulty, you remember the Buddha. Okay, we have one traditional saying in Myanmar. When I get angry, I remember the Buddha who does not have any anger. Right? Similarly, when I am greedy, I remember the Buddha who does not have greed. When I am proud of myself, I remember the Buddha who has already eradicated pride. They have that kind of You can say only one thing, habitual action can help in this case. คำถามนะคะถามว่าถ้าวาระสุดท้ายเราอยู่ในสภาพที่หมดสติหรือว่ากำลังจมน้ำเนี่ยเราควรจะทำอย่างไรให้มีจิตสุดท้ายที่เป็นกุศลได้ค่ะครับจากคำถามที่ก่อนหน้านี้นะครับก็คือกรรมที่จะนำเกิดเป็นกรรมหนักแล้วก็กรรมที่ทำบ่อยๆทีนี้ทำอย่างไรให้เป็นกรรมที่ทำบ่อยๆได้นอกจากว่าจะทำกุศลทุกวันแล้วเนี่ยก็จะมีอย่างอื่นก็คือหัดนิสัยในการคิดก็อย่างเช่นแบบว่าเมื่อเรามีความโลภให้เราคิดว่าความโลภเช่นนี้พระพุทธเจ้าไม่มีพอเรามีความโกรธความไม่พอใจความขัดข้องใจก็คิดว่าความโกรธความขัดข้องใจเช่นนี้พระพุทธเจ้าไม่มีพอเรามีความหลงอะไรก็ให้คิดว่าความหลงเช่นนี้พระพุทธเจ้าไม่มีเพราะนั้นพอใจมันจะเป็นกุศลอะไรก็นึกขึ้นมาว่าอกุศลอะไรก็นึกขึ้นมาว่าพระพุทธเจ้าไม่มีกิเลสเช่นนี้พอนึกบ่อยๆจะเป็นนิสัยแล้วก็จะเปลี่ยนอกุศลให้กลายเป็นกุศลครับ So in the question they ask about if they have unconsciousness. Unconscious. Yeah.
Of course, unconscious is out of control, right? Out of control already. We cannot do anything. Right? Okay. The next question, among the four sampachanya, only asammoha is vipassana. Is that right? Actually, all of them can be vipassana. For example, Kochara Samachanya. Now we are practicing anapanasati. That's why I just talk about anapanasati. When you are doing vipassana, it must be vipassana. Okay? ค่ะคำถามถามว่าในสัมปชัญญะทั้ง4เนี่ยอสัมโมหะสัมปชัญญะเป็นวิปัสสนาถูกต้องหรือไม่นะคะ ขออนุญาตแปลนะครับคือสำหรับคำตอบก็คือว่าสัมปชัญญะทั้ง4เลยไม่ว่าจะเป็นสัปปายะสัมปชัญญะหรือว่าความพิจารณาความเป็นที่สบายหรือว่าอสัมโมหะสัมปชัญญะก็คือความไม่หลงนะครับทั้งหมดเนี่ยก็เข้ากันกับวิปัสสนาเมื่อจะเจริญวิปัสสนาจะต้องใช้สัมปชัญญะครบให้ทั้ง4ข้อเลยครับแล้วก็ข้อนี้เป็นสมถะด้วยค่ะอสัมโมหะก็เป็นสมถะด้วยนะคะค่ะ The next question when I know breath in and breath out I feel it's natural but when I try to know the touching point I think I feel it's unnatural how can I do to improve this or do the right way Okay, sometimes if you don't know the touching point, you just know the breathing, this is good enough. But sometimes you're going to avoid knowing the sensation. It's also okay. Don't grasp 3 things at the same time. As long as you can know one of the 3, you are meditating. ค่ะคำถามว่าเวลาที่รู้ลมนะคะก็รู้สึกว่าไม่ฝืนธรรมชาติของร่างกายแต่เมื่อไหร่ที่ไปรู้จุดสัมผัสรู้จุดกระทบในขณะที่ลมเข้าออกเนี่ยกับรู้สึกว่าฝืนธรรมชาติมากแบบนี้เนี่ยโยมควรจะทำอย่างไรเจ้าคะขออนุญาตแปลนะครับคำตอบก็คือว่าให้กำหนดรู้ตรงนั้นต่อไปครับแล้วก็อีกหน่อยก็จะค่อยๆเป็นธรรมชาติมากขึ้นครับ The next question is there are so many things to memorize to study Pali and continue for Pavana like 28 Rupa and 45 Cetasik Nama Rupa 42 Cetasik 52 Cetasik Nama Rupa etc. But they seem to have very good memory. Could you please give us what is the best way for memorize Pali? Thank you. Actually, I have a short note. Whenever I study, I make short note. For example, 7 universal, right? Pawe, Sanjay, Eji, Mana, finish. Right? Only one word in every single body, right? Pawe, Sanjay, Eji, Mana, finish. This is the 7 universal. Right? So similarly, if you make your own short notes, only you can know it, nobody can know it. Right? Your own way. Then it will be easier to memorize. Otherwise, not that easy. ค่ะคำถามข้อนี้นะคะถามว่าทำไมคือเวลาที่เรากำลังเรียนกันอยู่เนี่ยนะคะมีคำบาลีมากมายไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรูป28เจตสิก52เรื่องของนามรูปะอันนี้เนี่ยรู้สึกว่าพระอาจารย์เป็นผู้ที่มีความจำดีมากขอคำแนะนำว่าจะใช้วิธีอย่างไรจึงจะจำได้แบบพระอาจารย์ในเรื่องของคำบาลีค่ะขออนุญาตแปลนะครับคำตอบก็คือว่าวิธีที่1ก็คือเมื่อเรียนเนี่ยให้จดทันทีแล้วก็ทำบันทึกแล้วก็ทบทวนแล้วก็อีกวิธีหนึ่งก็คือการทำคำย่อเช่นว่าคำยาวๆก็อาจจะย่อเฉพาะพยางค์แรกแล้วก็มารวมกันก็ในที่สุดก็จะเริ่มจำได้ครับ Yes the next question is when I practice anapanasati I wake up in the night time and go to the restroom go to the toilet I saw my hand go to open the door lock and it's like what is this I very wonder how can it be I don't control and I cannot control how can I do
to just take a look or do something. What happened? This question is what is it? It's like a is state sampachanya or something like this. Sampachanya is knowing the object, right? Knowing the hands, it is not sampachanya. Okay, maybe you may have practiced many other traditions, maybe, right? In China, it's very common, right? You have been to many meditation traditions. You learn from many teachers. You mess up all the things. Finally, you get confused. Okay, maybe this is a confusion, maybe with maybe previous practice, maybe. ค่ะคำถามข้อนี้นะคะถามว่าเมื่อตื่นขึ้นมากลางดึกเพื่อเข้าห้องน้ำเห็นมือที่ยื่นไปจับลูกบิดเป็นจังหวะสั้นๆจนเปิดประตูสำเร็จเหมือนเห็นภาพสโลโมชันปรากฏการณ์นี้เขาเรียกว่าอะไรก็รู้สึกแปลกใจว่ามันเป็นไปเองหรือบังคับให้เราบังคับให้เป็นแต่เหมือนบังคับไม่ได้จึงตามดูเฉยๆอันนี้คำถามก็คือว่ามันเป็นปรากฏการณ์อะไรคะขออนุญาตแปลนะครับคำตอบก็คือว่าเราอาจจะเคยปฏิบัติวิธีอื่นหรือพูดง่ายๆก็คือเคยปฏิบัติผิดมาก่อนอาจจะเป็นชาตินี้ชาติหน้าหรือว่าชาติก่อนๆแล้วก็ทั้งหมดเนี่ยสั่งสมเป็นนิสัยมาครับ Yes, the next question. When we practice and have deep concentration until we can see the light or or nimitta, I would like to know what is the light and nimitta is. What is the characteristic of the light and nimitta? One time I see like a ไฟฉายคือI have experience. I see the floodlight, and sometimes I see the very big sun in front of my. Is it nimit or not? Okay, seeing the light is the light, not your nimitta. Okay? So we have many different shape, the color of the nimitta. Even in Visuddhimagga, it mentioned many different types, like a thread, like a ruby, like a stones, like a bamboo split, many different types of nimitta mentioned. It comes from our perception. That's why it will be more than Visuddhimagga. Okay? So when we talk about the light, as we say in the very beginning, it's a flashlight. It's not nimitta. Then later you may see like a shape, like a sun or like the moon. There'll be round shape, square shape, any shape. We cannot say it's a nimitta. This is the light. Okay, mostly the light appear first, then nimitta appear later. So whatever thing you see, keep knowing the breathing. Finally, you can see like a cloud or like a smoke around your nostril. That's also background light. You can also see many different things, as I've said, many different shapes, right? In Visuddhimagga, according to your perceptions, it can be different types or different shapes. Then whatever nimitta you see, keep knowing the breathing. Finally, there will be unifications of nimitta and breathing. That means when you focus on the breath, you naturally focus on the nimitta. Your mind will naturally switch on the nimitta. At the time, you can focus on the nimitta. So in Anapanasati, only two things to focus. The first one is breathing. When nimitta becomes very strong and powerful, you can focus on the nimitta. Okay? This only two things in Anapanasati. So if you cannot see the nimitta, keep knowing the breathing. In other words, we can also say, as long as you can know the you can know the breathing, don't think about anything. Because when nimitta becomes very strong, it will disappear. Your breath will disappear. Your mind will know the nimitta. Okay? So it's very simple in Anapanasati. As long as you can know the breathing, keep knowing the breathing. When nimitta becomes very powerful, your breathing will disappear. Your mind will go to the nimitta. Exactly. Right? Very simple. Right?
Very simple for me. ค่ะคำถามข้อนี้นะคะถามว่าเมื่อนั่งสมาธิแล้วจิตนิ่งแล้วสามารถเห็นแสงหรือนิมิตอยากเรียนถามว่าแสงหรือนิมิตนั้นมีลักษณะอย่างไรคือเคยเห็นลักษณะเหมือนไฟฉายหรือพระอาทิตย์ดวงโตๆอันนี้ใช่ลักษณะของนิมิตหรือไม่ค่ะขออนุญาตแปลนะครับสำหรับนิมิตเนี่ยก็จะมีหลายแบบอาจจะแล้วก็แสงเนี่ยก็จะมีหลายๆแบบอย่างเช่นบางคนเนี่ยเห็นเป็นทับทิมเห็นเป็นแก้วนินจินดาต่างๆนะขึ้นอยู่กับความรับรู้ในอดีตถ้าหากว่าต้องการรายละเอียดว่ามีกี่แบบก็ให้ไปอ่านในวิสุทธิมรรคแต่ที่สำคัญมากก็คือขณะที่เห็นแสงเนี่ยยังไม่ใช่นิมิตแต่ว่าก็ขอให้กำหนดลมหายใจต่อไปเมื่อกำหนดลมหายใจได้แล้วลมหายใจละเอียดขึ้นเนี่ยในที่สุดแล้วเนี่ยตรงตำแหน่งที่เป็นจุดกระทบเนี่ยก็จะมีนิมิตเกิดขึ้นแต่ว่าในขณะที่มีนิมิตแท้ๆเนี่ยเกิดขึ้นแล้วเนี่ยก็ยังกำหนดลมหายใจต่อไปจนกระทั่งเหลือแต่นิมิตไม่มีลมหายใจแล้วก็นิมิตนั้นมีความชัดเจนแล้วก็มีกำลังเนี่ยอันนั้นเนี่ยถึงจะไม่ต้องกำหนดลมหายใจแล้วกำหนดนิมิตต่อไปสรุปก็คือว่าถ้ายังมีลมหายใจปรากฏอยู่ก็ยังต้องกำหนดลมหายใจจนกว่าจะไม่มีลมหายใจปรากฏเหลือแต่นิมิตครับ Yes, the next question. In each sitting, I try to Atithana to sit half an hour. But when I sit, I don't know is half an hour already or not. I would like to ask that when we can stop meditate, how to know is the time to stop meditating or when I feel our meditation is weak. Okay. Yeah, what is the right way? Actually, sometimes your body will respond. The time. After how long sitting do you feel pain? After how long sitting do you feel heat in your legs? Right? These are response of your body. So by all this your body response, you can know how long you have already sit. Right? It's a little bit simple, right? So just listen to your body. Keep doing what you have to do. You can determine. Okay? ค่ะคำถามข้อนี้ถามว่าในการนั่งสมาธิแต่ละบัลลังก์นั้นก็พยายามอธิษฐานตั้งจิตอธิษฐานว่านั่งให้ได้ครึ่งชั่วโมงแต่เมื่อนั่งไปแล้วก็ไม่แน่ใจว่าครบครึ่งชั่วโมงหรือยังอยากจะถามว่าควรจะออกจากสมาธิตอนไหนที่จะถือว่าการออกจากสมาธิระหว่างปฏิบัติหรือควรออกจากสมาธิเมื่อรู้สึกว่ากำลังของสมาธิเริ่มอ่อนลงได้หรือไม่อะไรคือวิธีที่ถูกต้องและเป็นวิธีการที่ควรทำขออนุญาตแปลนะครับคำตอบก็คือว่าให้พิจารณาการตอบสนองของร่างกายการตอบสนองของร่างกายที่จะบอกว่าถึงกำหนดเวลาแล้วก็คืออันที่หนึ่งก็คือปวดจนทนไม่ไหวอันต่อไปก็คือว่าขานี่จะร้อนขึ้นครับ The next question when I meditate until it's deep concentration I feel itching on my face sometimes it feel like a wind stable in the stomach and the hip and sometimes I feel pain in my intestine inside the stomach what happened in this level in this situation what happened to my body this is the first question Actually, when you know many different things in your body, you don't have one-pointedness, right? So, when we talk about one-pointedness, I have said you must know only one thing, one object. I have also have said, don't follow inside your body, don't follow outside your body. Right? Then, last night, or maybe question and answer, I'm not sure. Vedana Vekam Petava. This Pali will be familiar for time people maybe, right? Vedana Vekam Petava. Overcoming pain or overcoming feeling. Right? Vedana Vekam Petava. So, I think last night I talked about Venerable Mahatissa, who break his leg, right? So he recollected his morality.
he have tranquility, also rapture, then he could overcome pain. So it depends on recollections. If you recollect pain, of course you will feel pain. If you recollect your morality, charity, many other things, you may not know your body anymore. Right? Now you may hear some meditator, they say their body disappear when you are focused on the breathing. So that means when we have better concentration, we will not feel our body anymore. Right? This is the way to overcome feeling. Okay? ค่ะคำถามนี้นะคะถามว่าเมื่อนั่งสมาธิดูลมจนสงบแล้วบางครั้งจะมีความรู้สึกคันๆที่ใบหน้าบางครั้งก็รู้สึกมีลมเสียดแทงที่สีข้างหรือที่ลำไส้บิดเจ็บปวดมากควรจะทำอย่างไรสภาวะนี้เกิดขึ้นได้อย่างไรค่ะขออนุญาตแปลนะครับคำตอบก็คือว่ามีคำแนะนำให้พยายามเอาชนะความเจ็บปวดหรือว่าความรู้สึกภายนอกให้ได้แล้วกำหนดไปที่ความรู้สึกภายในซึ่งในที่นี้ก็คืออารมณ์ของกรรมฐานก็คือลมหายใจท่านยกตัวอย่างมหาติสสะที่ถูกโจรจับไว้แล้วก็จะฆ่าท่านก็หักขาตัวเองทำให้ขาหักแล้วก็เพื่อเป็นหลักประกันว่าจะไม่หนีแล้วก็ขอเวลา1 คืนเพื่อเจริญสมถะวิปัสสนาท่านพระมหาติสสะก็พิจารณาศีลในอดีตเป็นศีลานุสติจนทั้งเกิดปีติปัสสัทธิมีความยินดีอย่างยิ่งและมีความสงบในขณะนั้นความเจ็บปวดก็ลดลงและท่านกำหนดวิปัสสนาต่อได้เป็นพระอรหันต์ในทางกลับกันสำหรับผู้ปฏิบัติก็ควรเลือกใส่ใจหรือว่ามนสิการในสิ่งที่สมควรก็คือลมหายใจเมื่อมีกำลังสมาธิมากขึ้นความเจ็บปวดก็จะลดลงครับพิมพ์ข้อ2ค่ะเดี๋ยวพิมพ์ถามข้อนี้ก่อนนะคะค่ะคำถามข้อตัดไปนะคะถามว่าหากการพิจารณากองลมเหมือนการดูจุดที่ฟันเลื่อยกระทบกับไม้การระงับกายสังขารจะมีข้อเปรียบเทียบอะไรหรือไม่เราจะรู้ได้อย่างไรว่ากายสังขารระงับแล้วต้องปฏิบัติอย่างไรและเริ่มพิจารณากายสังขารที่ระงับนี้ได้เมื่อสภาวะเป็นอย่างไร The question is after your thought about sawing wood and the breath and touching point how do we know that our kaya sankhara is subtle and subtle how do we know sir our kaya sankhara is suffer and suffer how do we know that soft huh? soften okay, yeah. I see okay Actually, when we have very subtle breath, you cannot know whole breath body. At the time, try to know only subtle breath. Right? So when we talk about cutting the wood, this is the whole breath body. At the time, you can analyze the beginning, the middle, and the end of the breath. When you have very subtle breath, you cannot know anymore. Okay? At the time, just know normal breathing or subtle breath. คำตอบขออนุญาตแปลนะครับคำตอบของเรื่องนี้ก็คือกายสังขารที่สงบระงับในที่นี้ก็หมายถึงลมหายใจที่ละเอียดขึ้น When I meditate I share merit every day but why I always have a bad nightmare this is because I maybe in the past life in this life I never do something bad but why I have nightmare so I would like to when I chanting when chanting and meditate that it should be to protect the bad nightmare or not. Okay. I share merit. What kind of chanting? Metta Sutta? They don't say anything Okay. about chanting. Okay, sometimes meditation, okay, we, for example, like a meditative metta meditation, right?
it will be a bit effective compared to other practice before sleeping. No more nightmare possible, it's also possible to overcome nightmare. Not only that, then you will be more mindful. You can calm down your mind easier because metta is a calm, cool, right? This is a special technique we can find in Buddha's teaching. There are many ways to radiate metta. One more thing here I have to remind you. In Thailand, you may also chant Metta Sutta, right? Karaniya Metta Sutta, right? Anybody know this one, right? Can you understand the meaning of Karaniya Metta Sutta? You can understand? Okay, for example, Karaniya. What's the meaning of Karaniya? Huh? Karaniya is what to do. What to do. Okay, Karaniya, right? Atta Kusala. Karaniya Matta Kusalena, right? Karaniya and Atta Kusala. Essential wholesome. Sir. Okay, skill in wholesome, okay? Then, okay, we should jump, right? Sakko. Sakko Uchuja Suchuja, right? Sakko Uchuja Suja, Sakko. Like the character of the Sangha to doing right. Okay. Uchu. Sakko means actually ability. We must have ability to do. We have to upgrade our ability. Right? Sakko. Uchu and Suju. Do rightness. Okay. This is also a little bit messy in translation, right? Okay, Uju and Suju, two different Pali words. Uju means we are sincere or honest, bodily and verbally. Suju means we are sincere, all of them, bodily, verbally and mentally. So let me go different. These are the quality of practitioners. So we call Metta Buddha Bhaka, right? Prerequisites of Metta. So when we are going to radiate Metta, we have to try all these qualities first. It will be more effective. Okay? I think you can learn Metta Sutta. As far as I know, in Thailand you have a Pali commentary and Thai translation together. Right? For Thai people, it's very easy to learn Tipitaka. Different from Myanmar people. Right? ขออนุญาตแปลนะครับสำหรับท่านคำถามของข้อนี้ก็คือว่าถึงแม้ว่าในชาตินี้เนี่ยเป็นผู้ปฏิบัติดีมาตลอดแต่ว่าทำไมถึงได้มีฝันร้ายนะครับอันนี้คำตอบก็คือว่าถ้าหากว่าจะกล่าวถึงว่าการลดฝันร้ายที่ดีก็คือการเจริญเมตตาหรือความปรารถนาดีต่อตนและก็ผู้อื่นซึ่งคำว่าเมตตาก็มีเนื้ออัฏฐะหรือว่าเนื้อความเนี่ยสำคัญ2อย่างอันหนึ่งก็คือคามนี่เป็นความสงบอีกอันก็คือคูเป็นความเยือกเย็นนะสำหรับพระสูตรที่ท่านแนะนำให้สวดแล้วก็แปลด้วยเนี่ยท่านก็กล่าวว่าประเทศไทยเนี่ยมีข้อดีที่เหนือกว่าประเทศพม่าก็คือว่าบทสวดของไทยเนี่ยมักจะมีสวดแปลตลอดเพราะฉะนั้นเราก็จะสามารถสวดเป็นภาษาไทยด้วยก็บาลีด้วยสำหรับพม่าก็จะเป็นบาลีล้วนครับเรามาดูเนื้อหาของกรณียเมตตาสูตรเช่นอุชุก็จะมีเนื้อหาว่าปฏิบัติตรงมีความซื่อสัตย์แล้วก็จริงใจเวลาเราสวดเนี่ยเราควรจะน้อมว่าเราเนี่ยขอให้เราเนี่ยมีคุณสมบัติเช่นนี้ในตนสุอุชุก็เช่นมีความซื่อสัตย์ไปทั้งหมดทั้งทางกายและทางใจแล้วก็เมื่อเราน้อมรับคุณของกรณียเมตตาสูตรเข้ามาในร่างกายบ่อยๆในใจในชีวิตเราบ่อยๆก็จะเกิดเมตตาขึ้นครับ Okay, then? Yeah, the next question. When I chanting, I like to close my eye, just only know my breathing, but my ear still listen the chanting, the sound, but my mind is in stay with my breath. Sometimes I cannot hear the chanting sound. I feel my mind is feel not be distracted. This is I can do like this when I meditate. Okay, so you cannot do two things at the same time. When you are chanting, just do chanting. Don't focus on the breathing. When you focus on the breathing, don't chant anymore. Okay?
So pariyatti and patipatti cannot come together. If you have to do one thing, you have to give up another thing. Okay? ค่ะคำถามนี้ถามว่าบางครั้งถึงเวลาสวดมนต์ก็อยากจะนั่งหลับตารู้ลมหายใจแต่หูได้ยินเสียงสวดมนต์จิตจดจ่ออยู่ที่ลมหายใจบางครั้งหูก็ไม่ได้ยินเสียงสวดมนต์รู้สึกว่าจิตไม่ฟุ้งซ่านดีการทำแบบนี้ทำได้หรือไม่ค่ะขออนุญาตแปลนะครับถ้าหากว่าเราปฏิบัติลมหายใจด้วยสวดมนต์ด้วยก็จะเป็นสองอารมณ์ซึ่งจริงๆการทำสมาธิก็ควรจะมีอารมณ์เดียวในขณะที่สวดมนต์ก็ไม่ควรจะเจริญกำหนดลมหายใจแล้วก็สวดมนต์ไปอย่างเดียวครับ The last question last time Sayadaw said we should avoid the person who have confusing mind but when we in the temple the main donor who have a lot of money they offering a lot of money I have to contact them how can we behave with this person and they sometimes he always say something not good and have tosa a lot how can to deal with this donor Okay. So then that means you must be very skillful, right? I don't have that kind of social skill also. Anyway, we have I should talk about metta a little bit more, right? In the types of metta, we have in the case of metta, we have 6 types. For example, bodily metta. We can show our metta with our bodily action. In the present and in the absent, too. Okay? That means we should have metta in the present or in the absent. Right? For bodily action, 2 types of metta. So in the present, of course, we have to help each other. Similarly, in the absence of our Dhamma friend also, we have to help them. This is also metta, right? Another one is bhava metta. Also the same in the present and the absent, both. So that means when we talk about bodily and bhava, I think for Thai people they will know very easily. Vietnamese also know that one. Because 3 kaya kamma, right? 4 vaci kamma, you know already, right? So if we are abstaining from 3 bodily wrong actions, this is also called bodily metta, body loving kindness. Otherwise, helping people with our body action. This is also called body metta. Otherwise, 4 bhava wrong actions. Right? If we abstain from 4 bhava wrong actions, this is also called metta in the present and the absent. Okay, now the last one, mental metta. Mentally, we must really have metta. So, okay, I should elaborate a little bit about metta. Metta means without any partiality. That means we must love everybody equally. This is called metta. Whether our enemies or our friends, we love all the living beings equally. This is called metta. So anyway, in this kind of case, before you start contacting, you should already metta more. It's very aggressive, right? Very angry. So if somebody is a short temper, it's the time to already metta. More mental loving kindness. Then also you should also use bhava loving kindness to contact. Unfortunately, I choose only Pajanga Sutta, right? Maybe next time if I have opportunity, I should choose Noble Eightfold Path. Right? Anyway, in the Noble Eightfold Path we can talk about body action, bhava action, many different things. Okay, now in this kind of case,
when we say the communication or maybe association, sometimes we have to check because of habits or because of temperament, right? They may have that kind of habits. For example, maybe he or she may not speak politely because of habits. Then at the time, more metta, it will be fine, right? So, confused people, we should avoid confused people, right? But in this case, we're going to say confused people, this is angry people, right? So when you have to associate with the angry people, more metta. I have said 3, right? Bodily, verbally, mentally. In each metta, divided into 2, in the presence or in the absence. When we have metta, it will affect you. Just radiate metta more. One more thing, you must really wish. Not only superficial metta, mostly, in Buddhist country, we chant every day, Aviro Homi, Abhabajo Homi, we chant every day. Not only that, we also chant Sabbe, Satta, Avira, Hondu, Abhabaja, Hondu, we chant every day, right? Only verbally, not mentally. Metta comes from the heart, not from the mouth. So use your heart to feel metta. It will be easier, right? ค่ะ Okay. ค่ะคำถามนี้ถามว่าเซียดอกล่าวว่าให้อยู่ห่างๆผู้ฟุ้งซ่านหากเราต้องพบกับผู้บริจาคที่เป็นบุคคลฟุ้งซ่านเป็นผู้มีทรัพย์มากทำทานกุศลแก่วัดคราวละมากๆเราต้องติดต่อและใกล้ชิดเพื่อเป็นตัวแทนของวัดเราควรปฏิบัติอย่างไรบางครั้งก็พบเจอกับอารมณ์ที่ติเตียนหรือชอบใช้วาจาโทสะเสมอๆจนคนทำงานรู้สึกกลัวค่ะขออนุญาตแปลนะครับสำหรับคำตอบก็คือว่าถึงแม้ว่าเราจะสวดแผ่เมตตาทุกวันเนี่ยเราก็จะยังไม่ถือว่าเป็นเมตตาเพราะนั้นมันมีเป็นเมตตาเฉพาะปากแต่ว่าท่านกล่าวว่าเมตตาจริงๆก็จะมาจากใจแล้วก็ออกไปทาง3ทวารก็คือทางกายกรรมก็3วจีกรรม4มโนทางปากนี่ก็4นะครับทางใจก็อีก3เช่นทางวาจาก็คือผู้ที่มีเมตตาก็จะไม่พูดปดไม่พูดเท็จไม่พูดปดไม่พูดเท็จไม่พูดปดไม่พูดคำหยาบไม่พูดเพ้อเจ้อไม่พูดส่อเสียดด้วยเหตุที่ว่าปรารถนาจะให้อีกฝ่ายนึงมีความสุขเพราะนั้นท่านก็บอกว่าถ้าเราพิจารณาแผ่เมตตาเข้ามาในกุศลกรรมบท10ได้อย่างนี้เราก็จะสามารถได้บุญทั้ง3ทวารแต่ทีนี้สำหรับผู้อื่นเนี่ยก็ต้องใช้วิธีหลีกเลี่ยงเป็นหลักแล้วก็เราก็จะต้องเวลาเราแผ่เมตตาไปที่ผู้อื่นเนี่ยควรจะแผ่ไป2ประการที่1ก็คือปรารถนาให้ผู้อื่นมีความสุขแล้วยังมีเมตตาอีกประการหนึ่งก็คือปรารถนาให้ผู้อื่นเนี่ยมีสำนึกในจริยธรรมคือปรารถนาให้ผู้อื่นเนี่ยเป็นคนดีเพราะฉะนั้นความปรารถนาแบบนี้บ่อยๆก็จะทำให้เราเนี่ยมองคนอื่นในแง่ที่ดีขึ้นและลักษณะของความเมตตาอีกประการหนึ่งก็คือมีความเสมอกันในบุคคลทุกคนหรือมีความยุติธรรมซึ่งถ้าใครทำได้ก็จะเป็นบุญอย่างมากมายมหาศาลครับ Yes Bante The next question. Okay. In this meditation session is not good. I have a lot of anger and judgment continuously arise. And there's one image of my friend who near about to be ordained, but cannot keep the sila well, and still have loving with girlfriend, and she feel uncomfortable with that. May Sayadaw have me a right view about that case for one who cannot keep sila well, and it is possible to destroy the purity of the sangha. And how to avoid the anger in this case to be meditation better. Okay, so that means you carry other people's burden, right? It does not belong to you. Why you carry? Right? It does not belong to you. Why don't you give up?
Okay. You know, I should ask some question, right? For example, the Buddha also asked this kind of question to his disciple. Dosa, for example, right? Dosa. It doesn't belong to you. No, it does not belong to you. It belongs to everybody. Right? Then another one is, can you carry dosa here and there, everywhere? You cannot carry. Although you don't carry, it will come along with you anywhere. Sometimes it will go faster than you. Right? Okay, so one more thing. Suffering. Although we don't invite, they will come. Disappointment. We don't need to invite, they will come. If we accept, they will live long. If we don't accept, they will live very short. Then they will leave. Then, similarly, many other disturbances. Some of them does not belong to us. It's out of our control, right? For example, you have friends does not observe precepts. You cannot control. I have many students. I also give many orders for them. Don't do this is improper, and do many things. Not all the students follow my advice. Even teacher cannot do anything. Right? Friends, of course, cannot do anything. Okay, so one more thing here. If you wish your friends to be better, then there must be somebody who can influence him. Find the person. Ask him to admonish the bhikkhu or the siyale, right? It will be easier for you to solve this problem. So everybody has somebody who respects. For example, I respect my teacher, right? Paul Siaroji. I also have respect my body teacher. Whenever they say to me something, for example, when they hear my bad news or when they think I'm doing something wrong, they will remind me, why you are doing like this? Of course I have to voice. I have to change my way because I respect them. Right? Similarly, there will be somebody he respects. Find that person. There will be a solution. You cannot solve this problem. Okay? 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 Okay. มีคำถาม พันเต have any more question no more ไม่เป็นไรมีไหม He need ไม่แปลไม่รู้เรื่อง he need to translate first. ขออนุญาตแปลนะครับ คือมีผู้ดัดถามบอกว่าท่านรู้สึกโกรธที่ว่าผู้ที่มีผู้อื่นเนี่ยที่มาปฏิบัติด้วยกันเนี่ยประพฤติไม่ค่อยดีแล้วก็ไม่ได้ดังใจท่านนี่คำตอบจะทำอย่างไรเซียดอก็บอกว่าขั้นแรกก็ต้องพิจารณาก่อนว่าความโกรธเนี่ยอยู่นอกเหนือความควบคุมของเรานะแล้วก็เราเนี่ยจะยอมรับได้ไหมในความโกรธนี้ถ้าหากว่าเรายอมรับความโกรธของเราได้เนี่ยความโกรธนี้มักจะอยู่ไม่นานแต่ถ้าหากว่าเรายอมรับความโกรธแบบนี้ไม่ได้ความโกรธนี้ก็อยู่นานท่านก็บอกว่าให้ลองคิดว่าเราสามารถจะแบกความโกรธไว้ได้ไหมถ้าหากว่าเราแบกความโกรธได้ก็ควรจะแบกต่อไปแต่ถ้าเราแบกไม่ได้ก็ให้วางความโกรธนี้ลงนะท่านบอกว่าอย่าไปว่าอะไรเลยขนาดท่านเนี่ยมีลูกศิษย์เยอะแล้วสอนลูกศิษย์ก็ยังไม่ค่อยทำตามเลยเพราะนั้นไม่ต้องไปนับถึงเพื่อนเพราะไอ้การที่เราจะไปแนะนำเพื่อนเนี่ยมันไม่ใช่ฐานะอยู่แล้วครับท่านก็บอกว่าวิธีหนึ่งก็คือให้เจริญเมตตาแต่ว่าไม่ใช่ปรารถนาให้ผู้อื่นมีความสุขอย่างเดียวโดยปรารถนาให้ผู้อื่นเนี่ยมีสำนึกในจริยธรรมเมื่อผู้อื่นเนี่ยมีสำนึกในจริยธรรมเขาก็จะดีขึ้นเองโดยที่เราไม่ต้องไปแบกความโกรธนี้ไว้กับตัวเราเท่าที่ผมอย่างนี้ครับขอบคุณครับ Bante have any more question Today I am also practicing Anapanasati and focus on the breath in the touching point of the nostril. And when I focus too closely to the nostril and I feel tense. And when I put the mind a little bit further, but it cannot focus well on that nostril again, on the breath in the nostril again. So
in that case, put a little the mind a little bit far, so cannot feel the breath. And Maysador explain how to choose the right, not too far and not too close. So if difficulty, you had difficulty, open your eyes, try to know the breathing around your nostril with open eyes first. When you can know it, you can slightly close your eyes, you will keep knowing the breathing, right? Then don't think about location too much. Don't think about far or near too much. If you think about far or near, this is also one of the obstacles. Make it natural. Keep knowing around the nostril. Whenever you have this kind of difficulty, open your eyes for a while. Try to know the breathing. Okay? ขออนุญาตแปลนะครับ มีผู้ถามบอกว่าในขณะที่ลมหายใจเนี่ยดูเหมือนจะเข้ามาใกล้ตัวมากๆขึ้นเนี่ยแล้วลมหายใจก็หายไปไม่ทราบจะทำอย่างไรนะท่านก็กล่าวว่าในขณะนี้เนี่ยยังไม่ต้องคิดว่าลมหายใจเนี่ยอยู่ใกล้ตัวเราหรือว่าไกลตัวเราให้แค่กำหนดลมหายใจเฉยๆแต่ถ้าแล้วก็หายใจให้เป็นธรรมชาติเท่าที่จะทำได้ถ้าหากว่ากำหนดไม่ได้จริงๆให้ลืมตาพอลืมตาเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะกำหนดลมหายใจได้เมื่อกำหนดลมหายใจในขณะลืมตาได้อีกสักพักหนึ่งก็ให้กลับไปหลับตาใหม่ครับ Okay then? Namaskaram, Bhante. I would like to ask about sitting meditation. Is it possible that if we don't do sitting meditation, just walking meditation, are we able to attain jhana and walking meditation? And I want to ask another question is, if the walking meditation is usually vipassana, and is it possible to be able to penetrate Vichijita on walking meditation? Thank you. Okay, in walking meditation, okay, for example, you may have a known psychic power, right? Psychic power. So, in the psychic power, you may have known some bhikkhu can walk on the sky, fly on the sky, right? Sometimes they are walking on the water, for example. Yes. All these are entering into the jhana while walking. Oh, Okay? This is the Yes. one thing, right? This is one more thing. Before that kind of stage, before they experience, they achieve that kind of level, they also have sitting meditation. Oh, so the sitting meditation has to come first, Sure, then walking then Sure. is able to stabilize Sure. during walking. sure. So that means when I have said when walking, concentration is a little bit stronger, effort is a little bit weaker. Yes. When yes. walking, effort is a little bit stronger, concentration a little bit weaker. Yes, okay. So if we can do these two things, we can balance more. Thank you very Okay. much. จะให้แปลเป็นภาษาไทยไหมคะโอเคคือฉันถามพระอาจารย์ว่าคือการที่จะนั่งแล้วก็ถึงได้ฌานได้หรือการที่เดินสามารถได้ฌานได้ไหมท่านบอกว่าที่จริงอ่ะคือการที่จะมีฌานที่การเดินอย่างเช่นฌานที่สามารถหูทิพตาทิพหรือหูทิพที่เดินที่เดินบนดินเหรอนั่นนะคะคือท่านบอกว่าจริงๆเบื้องต้นมันต้องการนั่งเพราะการนั่งมันไม่ต้องใช้วิริยะมากความเพียรมากมันจะมีพลังมากกว่าแล้วค่อยมาคือเดินได้เข้าฌานได้ก็สามารถแทงได้อะ